Namkelekile Avalanche of Grace. Gama lam ndimthenjiwe, molweni. Amaxesha ngamanye ngoku ajikile. Akusafani nakuqala ngoku. Funeka siyeke ukukhalaza. Funeka siyeke ujonga into engenzekanga. Sifuneka siyeke ukumbalela uYesu uba awuphenduli namhlanje, awuphenduli kule nyanga, awuphenduli kulo nyaka, ndiyahamba mna ndiyakushiya. Uzibuyisela wena emva. Ungavumi ubuyele emva ngenxa yezilingo. Ithi nca kuYesu ungasuki. Intsindiso lena xa uyibambile, uyifumene, ungavumi isuke kuwe. Ufane noRuti. URuti ezangafuni ubuyela emva kokwabo apho wazalwa khona. Babengakholwa kuThixo. Babekholwa kwizithixo. URute intsindiso wayifumana emzini wakhe. Wathi umamazala wakhe sithi kuye makajike, makahamba abuyele kokwabo. Inguye no-Opa. Wathi uRute mna ngeke. Wathi mama ungabi sandigxotha ngoku. Wathi mama abantu bakho bazawuba ngabantu bam. Wathi mama apho uhlala khona nam ndizawuhlala khona. Wathi mama uThixo wakho uzawuba nguThixo wam nam. Wayeseyivile umntana intsindiso. Wayesembonile uYesu ukuthi akuzelakalani gcini kaSirayeli. Wathi angeke ndibuyele emva ndiyokhonza izithixo mna. Sendilubonile usindiso oluhle kangaka, ndimbonile ubuhle bakhe endisula inyembezi ndibhujelwe ngumyeni. Wandosula ngoba uyazosula iinyembezi uYesu. Ekugqibeleni uRute wawufumana umtshato. Wawufumana umtshato emveni kokuba esebenze nzima emasimini, ehamba echola imimbona, ehamba echola ingqolowa, esebenzela abani ukutya kwakhe nomamazala wakhe. Akuzuba lula endleleni yokholo, kodwa qhuba, sebenza. La masimi awayesebenza kuwo agqibela seyingawakhe. La sasityebi wayesebenzela sagqibela ingumyeni wakhe. Hlala kuye ungasuki. Zokomeleza namhlanje. Ndithi ufunde umzekelo omhle kuRuti. Ubambelele ungabuyele emva, ungavumi ubuyele emva apho kungakhonzwa lo Yesu omfumeneyo. Umxabise. Intsindiso yakho yixabise ngoba noYesu zange ayifumane lula, wayisebenzela ngegazi lakhe engenasono. Abulela kakhulu Nkosi ngokusimamela.